Kole ke u hūfanga he tapu ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni ke tau maumau mo ʻAfupalo ke fakahoko atu e polokalama ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tali e ngaahi fehuʻi ʻoku faʻa ʻomai kiate au. Ko e fehuʻi ʻoku ou fakaʻamu ke tali heni, pe te te folo ʻete foʻi ʻakau pe ʻikai. ʻOku ou laveʻi ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau kau he fanga kiʻi lotu pea ʻoku nau hanga ʻo taʻofi e folo foʻi ʻakau tokua ko e fakakaukau tokua ko e taʻetui ʻete folo ʻete foʻi ʻakau. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo fakahinohino kiate kimoutolu kāinga, ʻoku taau ke folo ʻetau foʻi ʻakau. He ʻoku fakahinohino kitautolu ʻe he ʻOtua ki ai, ki he totonu, ki he tokanga, ke folo foʻi ʻakau, kapau ʻoku ke suka, folo foʻi ʻakau, pongipongi, hoʻatā, efiafi, pe ko fē taimi ʻoku fekau atu ke tā ke ke folo. Toto māʻolunga, folo foʻi ʻakau. Pe ko e hā e ngaahi mahaki ʻoku ke moʻua ai, ʻoku hanga ʻe he toketā ʻo ʻoatu e foʻi ʻakau ke ke folo maʻu pē, ke ke tokanga ki ai ke folo foʻi ʻakau, he ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokoniʻi mo tauhi ʻaki hotau sino ʻa e ngaahi meʻa ʻa e toketā. Ko e ʻuluaki, ʻoku mahino ʻaupito mei he talanoa ʻa Sīsū, ʻoku tokanga ʻa Sīsū ke tokoni, ke tokonaki ha meʻa ke tokoni ki heʻetau moʻui fakasino. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke pehē ke tokanga pē ʻa Sīsū ki heʻetau meʻa fakalaumālie. Ko e taimi lahi ʻoku ou tui ko e fehālaaki e faʻahinga kakai ko eni ʻoku nau pehē nautolu tokua ko e meʻa, ko Sīsū ia ʻoku ʻikai ke tokanga ia ki heʻetau meʻa fakasino, ʻoku tokanga pē ki heʻetau meʻa fakalaumālie. Pea ko ia, ko e ngaahi meʻa kau ki he foʻi ʻakau mo e meʻa ko e meʻa ia ʻa Sīsū. ʻIkai. Fanongo mai ki he meʻa ko eni, kau fakahinohino kimoutolu ki ai, ʻoku tokanga ʻa Sīsū ki heʻetau meʻa fakasino. Mou manatuʻi ʻa Maʻake vahe 6 veesi 37, ʻene sio ki he fuʻu kakai, pea langa hono fatu ʻe ʻofa kiate kinautolu, pea ne lea ki heʻene kau ako ʻo pehē, mou ʻatu ha meʻa ke nau kai. Sio ki heʻene fakaʻamu ke ʻi ai ha tokoni ki he siʻi moʻui fakasino ʻa e kakai. ʻOku pehē pē mou ʻatu ha meʻa ke nau kai. Meʻa tatau ko e foʻi fekau pē ko ia, ʻoku fai ai ʻe he kau toketā ʻe ʻomai ʻetau foʻi ʻakau kiate kitautolu ko e meʻa ke tokoni ki heʻetau moʻui fakasino. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e meʻakai ko e meʻa tokoni. Pea te tau fakakau mo e foʻi ʻakau, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻi he meʻa tokoni ki heʻetau moʻui fakasino. So, meʻa tatau pē ʻoku fai ʻe Sīsū ʻia Maʻake vahe 8, veesi 2 mo e 3. Ne sio ki he fuʻu kakai toko 4000 naʻa nau ō mai, pea ne pehē kiate kinautolu, ʻoku ou ʻofa mamahi ki he kakai koeʻuhi ʻoku ʻaho tolu ʻenau ʻiate au, pea ʻoku ʻikai hanau meʻa ke kai. Pea kapau te u fekau ke nau ʻalu fiekaia ki honau ngaahi fale, te nau pongia ʻi he hala. He ko honau niʻihi kuo haʻu mei he mamaʻo. ʻA ia, mou sio ki he mahuʻinga ki he ʻEiki ʻene tokangaʻi ʻa e moʻui fakasino ʻa hono kakai. Ke ʻi ai ha meʻa ke tokoni kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo ʻalu ʻo te nau pongia ʻi he hala. Kāinga, ko e ʻofa ʻa Sīsū ia ʻoku ʻikai ngata pē he tokoniʻi ʻetau meʻa fakalaumālie. ʻIo, ʻoku moʻoni, ʻoku tokanga e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hotau laumālie, ke fakahaofi kitautolu mei heli, ke tau tui pīkitai kiate ia, ke maʻu e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻi hono huafa. Ka ʻoku ne toe tokanga ki heʻetau meʻa fakasino. ʻOku ne tokanga ke, manatuʻi e folofola ko ia ʻa Sīsū ko ē ke ʻoua te tau tokanga, ʻoua te tau hohaʻa loto moʻua ki he meʻa ke tau vala, meʻa ke tau tui, meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu. He ʻoku tokanga ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani ke tokonaki e ngaahi meʻa ko ia maʻatautolu. ʻOku ne tokanga ki heʻetau ngaahi meʻa fakasino, ʻo kau ai e ngaahi foʻi ʻakau ʻomai ʻe he toketā, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino e toketā, kau toketā, ke ʻomai e ngaahi foʻi ʻakau ke tokoni ʻaki ia hotau sino, hangē tofu pē ko ʻene hanga ʻo tokonaki meʻa tokoni ki heʻetau, meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu, meʻa ke tau tui, ngaahi meʻa pehē, ʻoku tokanga e ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu ke mahuʻinga mālie kiate kimoutolu, ko e foʻi ʻakau ʻoku ʻatu ʻe he toketā kiate koe, pe ko e faitoʻo ʻoku tokonaki ʻe he toketā maʻau, ko e meʻa ia ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokonaki maʻau, ʻi heʻene tokanga ke fakatolonga hoʻo moʻui fakasino. ʻIkai ke tau moʻui tautolu taʻengata eni. ʻIkai, ko e moʻui taʻengata ko e moʻui ʻoku talaʻofa ʻaki mai maʻatautolu ki he maama kahaʻu. Ka ke tau moʻui heni, tau tolonga tautolu taimi siʻi, pea ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa vaivai ia hono fakahingoa ʻaki ʻetau moʻui heni, mukaʻi musie, ko e mao, ko e hā e ngaahi meʻa ko ē. Moʻoni, ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻEiki ʻetau moʻui ʻoku fakangatangata, ka ʻoku ne toe tokonaki pē mo e meʻa ke tokoni ʻetau meʻa fakasino, ʻo kau ai e ngaahi faitoʻo mo e ngaahi foʻi ʻakau ʻoku ʻomai ʻe he toketā. Ko hono ua, manatuʻi naʻe ngāueʻaki pē ʻe Sīsū mo e ngaahi meʻa fakatupu ke vaka ai ʻene fai fakamoʻui. Mou manatuʻi ʻa Sione vahe 9, veesi 6 mo e 7, ʻene fakamoʻui ko ē e tangata kui naʻa ne folofola ʻo pehē, ko au ko e maama ʻo māmani. ʻOsi pē ʻene meʻa pea talamai leva kiate kitautolu, hili ʻene lea pehē, naʻe ʻaʻanu ia ki he kelekele ʻo ne ngaohi ʻaki ʻa e ʻaʻanu ʻa e ʻumea. ʻO ne pani ʻaki ʻa e ʻumea ʻa e mata ʻo e tangata kui ʻo ne pehē kiate ia, ʻAlu ʻo kaukau he anovai ko Seiloami. Ko hono ʻuhinga ko e fekau ko ē naʻe ʻalu ai ʻo kaukau pea haʻu kuo ʻā. Sio, naʻa mo e kelekele, naʻa mo e meʻa ʻo māmani. Sio, ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki. ʻIkai ngata ai, naʻa ne fakamoʻui ko ē e tangata ko ē naʻe tuli pea toe noa, talamai kiate kitautolu, naʻe hanga hake ki he langi ʻo māfulu mo ne pehē kiate ia, ʻEfata. ʻOsi ia ʻene hanga ʻo ʻai hono tuhu ki he telinga pea ʻaʻanu mo ne ala ki hono ʻelelo. Sio, ko hotau ʻEiki tapu mo ia, naʻa ne ʻaʻanu, ne ngaohi ʻaki e pelepela, ne ʻaʻanu ki he telinga e tangata ko ē, ala ki hono ʻelelo, e tangata ko ē naʻe kui, Maʻake vahe 8, naʻa ne tataki ia ki tuʻa mei he kakai pea ne ʻaʻanu ki hono mata, ʻo ne ʻai hono nima kiate ia pea ne fehuʻi pe ʻoku ke mamata ki ha meʻa. Kāinga, ʻoku ngāueʻaki pē ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa fakatupu ko ia, ʻaʻanu tapu mo ia, tapu mo hotau ʻEiki, ʻe ngaohi ʻaki e pelepela. Tatau tofu pē ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku ʻomai ke fakatolonga ke tau mo e ngaahi foʻi ʻakau ko eni ʻoku ʻomai, foʻi ʻakau suka, foʻi ʻakau toto māʻolunga, foʻi ʻakau ki he mafu, pe ko e ngaahi faitoʻo ki he kanisā, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku tokonaki ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ia ke fakatolonga ke tau moʻui eni, he ʻikai ke tau moʻui tautolu he tuputupuʻa. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi. Pea ko hoʻo moʻui fuoloa ʻaʻau ko e fakaʻilonga haʻo lotu moʻoni. Ko Sīsū naʻe pekia pē hono taʻu 33. Pea toe tuʻu ʻo hāʻele hake ki he langi. ʻOku ʻikai ko e moʻui fuoloa pe ko e moʻui nounou, fakaʻilonga ia ʻo ha meʻa. ʻOku faʻiteliha pē ʻOtua he meʻa kotoa pē. Ka ko ia ʻoku ne palōmesi mai ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko eni ke fai ʻaki hotau fakamoʻui ʻo kau ai e ngaahi foʻi ʻakau. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ke fanongo ki he polokalama ko eni pea ke folo ho foʻi ʻakau. Ko hono tolu, manatuʻi e folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ko ē ki haʻa ʻIsileli he toafa, ʻoku mahino ʻoku tau moʻui ʻi he mā, ka ʻoku ʻikai ko e mā pē. Ko e mā mo e ngaahi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ko e kovi ʻetau moʻui kapau ʻoku tau fakafalala pē tautolu he mā, he meʻakai. ʻOku ʻikai ke tau toe falala tautolu ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku pehē ni. ʻOku mahuʻinga e ngaahi foʻi ʻakau ʻa e toketā, ka ke ke folo ia, pea ke falala ki he palōmesi ʻa e ʻOtua. Ki he ngaahi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. Manatuʻi e folofola ʻi Teutalōnome vahe 8 veesi 3, ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻi he hono ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo. Pea naʻe fakavaivaiʻi koe, tuku koe ke fiekaia, pea fafanga ʻe koe e mana, ʻa ia naʻe ʻikai te ke ʻilo, pea naʻe ʻikai ʻilo ʻe hoʻo ngaahi tamai, koeʻuhi ke ne fakahā kiate koe, ʻoku ʻikai moʻui e tangata ʻi he mā pē, ʻio ʻoku tau moʻui he mā, ka ʻoku ʻikai ko e mā pē. Ka ʻoku moʻui e tangata he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei he fofonga ʻo Sihova. ʻIo, folo pē hoʻo foʻi ʻakau. Ko e mā ia. He tau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau moʻui pē ʻi he foʻi ʻakau pē. Folo pē pea ke falala ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, hangē ko ʻEkisoto vahe 15 veesi 26, ko au Sihova ʻoku ou fakamoʻui koe. Sio ki he folofola ʻa Sihova, ko au Sihova ʻoku ou fakamoʻui koe. Foʻi ʻakau, vaka mai ʻene ngāue, ka ko Sihova ʻoku ne fakamoʻui koe. He kapau ʻe pehē ʻe Sihova ia ke ʻoua ʻe ngāue e foʻi ʻakau, ʻe ʻikai pē ngāue. ʻIo. Saame 30, naʻa ku tangi kiate koe, pea kuo ke fakamoʻui au. Selemaia vahe 30 veesi 47, pea te u, pehē ʻe Sihova, te u fakamoʻui koe, pea te u fakamoʻui ho ngaahi lavea, koeʻuhi naʻa ku ui koe. Saame 103 veesi 3, ko ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo hia kotoa pē, mo ne fakamoʻui ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻIo, ʻoku ʻikai ke tau moʻui he foʻi ʻakau pē. Ka ko e foʻi ʻakau mo e ngaahi folofola kotoa pē ʻoku tō mei he fofonga ʻo hotau ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke folo foʻi ʻakau, foʻi ʻakau suka pea ke kole, ʻEiki, meʻangāueʻaki muʻa e foʻi ʻakau ko eni ke fakatolonga ai siʻeku moʻui. Pe ko e hā pē lōloa ʻeku moʻui ke finangalo ki ai, kehe pē ke ʻoua ʻe lōloa ange ʻeku moʻui ʻi heʻeku tui kiate koe. He ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau moʻui nautolu fuoloa pea mole ʻenau tui nautolu ki he ʻOtua. Ko ʻetau fakaʻamu ke ʻoua ʻe pehē. Tau fakaʻamu tautolu ke hangē ʻetau moʻui ko Tēvita, ka lōloa ʻetau moʻui, ko e ʻuhinga pē ke tau fakamatala e kosipeli ki he ngaahi toʻu tangata, ke tau akoʻi ʻetau fānau mo ʻetau makapuna ke nau ʻilo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono fā, hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku ngāueʻaki pē ʻe he ʻOtua mo e ngaahi meʻa fakatupu ke vaka ʻene fakamoʻui. Manatuʻi ʻene ngaohi ko ē fuʻu ngata vela he toafa, folofola kia Mōsese, ngaohi maʻau ha ngata vela ʻo ʻai ki he ʻakau, pea ne pehē, ko ia kuo uʻusia, ʻo ka sio ki ai ʻe moʻui ai ia. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu. Ka uʻu kitautolu ʻe he ngata, uʻu kitautolu ʻe he tēvolo, pea tau sio ki he fuʻu ʻakau ko eni ʻoku tuʻu ai e ngata. ʻOku tatau naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ngāueʻaki ʻi Sione vahe 3, ko e sio ia ki he kolosi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku hiki hake ai. Ka ko ʻeku ʻuhinga, ko e ngata vela pea te ke sio ki he pine ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau toketā, fakaʻilonga ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau toketā. Ko e ʻilo pē ko ʻenau ʻuhinga ki ai, ko e ʻuhinga ki ha meʻa kehe. Ka kiate au ko e ʻuhinga ki he meʻa ko ia, ko hono hiki hake e ngata he toafa ke ke sio ki ai. Ko e foʻi ʻakau mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ʻe he toketā ʻoku hiki hake ia ke tau sio ki ai, koeʻuhi ke tau moʻui. Pea ko e fakaʻosi leva, ʻoku ou fakaʻamu ke ke ʻilo. Ko e taimi lahi ʻoku faʻa hanga ʻe he kau fakamoʻui, kau fai fakamoʻui mahaki ko eni, nau ō mai kiate kitautolu ʻo tala te nau fakamoʻui ʻetau mahaki ʻo tala ʻoku siʻi ʻetau tui. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau tui, talamai ʻe he Tohi Tapu ʻe fakamoʻui ai kitautolu, ko e tui ʻa e tokotaha ko ē ʻoku haʻu ke fakamoʻui hoto mahaki. Fanongo ki he lau ʻa Sēmisi vahe 5. ʻOku ʻi ai ha taha ʻiate kimoutolu ʻoku mahaki, ke tala ia ki he kau mātuʻa ʻo e siasi, pea ke nau lotua ia ʻo tākai ʻaki ia ʻa e lolo ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e lotu ʻi he tui ʻe fakamoʻui ʻe ia ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki, pea kapau naʻe fai ʻe ia ha angahala, ʻe fakamolemolea ia. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito ʻa e tokotaha ko ē ʻoku haʻu ko e fai fakamoʻui mahaki. ʻOku lahi e kau ō mai ko e kau malanga fakamoʻui mahaki, pea ʻikai ke tau moʻui tautolu he nau fakamoʻui, pea tala ʻe nautolu ʻoku siʻi ʻetau tui. Ka ʻoku ʻikai ko ʻetau tui, talamai ʻe Sēmisi. Ko e lotu ko ē ʻa e tokotaha ʻoku ne fai fakamoʻui, ko e lotu ʻi he tui, ʻe fakamoʻui ʻe ia ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki. Totonu ko e tui ko ē ʻa e tokotaha fakamoʻui mahaki te tau moʻui ai. ʻA ia, taau mo kitautolu ke folo ʻetau foʻi ʻakau, he meʻangāueʻaki pē ʻe he ʻOtua, ʻoku vaka mai ai e ngāue fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e foʻi ʻakau, ʻoku ʻikai ke tau moʻui he mā pē. Ka ko e ngaahi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne palōmesi mai, ko ia hotau fakamoʻui. ʻEiki, fakamoʻui muʻa kimautolu heʻemau ngaahi foʻi ʻakau ʻoku folo, huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.